Herkese merhaba arkadaşlar, ben MLP son birazcık kanalından büyük olsun. Evet arkadaşlar, ben Instagram'da anladığım ilgili bir konuşmuştum. Dün geldiğim şirkette izin yapıyorum. Şimdi anladığımı çok güzel kullandım. Instagram'da tekiler gördük. Instagram'da gördük. Önce bizim açacağız. Şimdi bakalım bu paketin kartını tanıtlayacağız, sonra açacağız. Midnight in Central Pony Collection. Bu da Minty. Bu da yukarıda 7 points and 15 accessories. Burada Midnight in Central Pony Collection. Arkası yapın. Burada Midnight güzel. Değil mi? Öyle yazıyor. Professional turns into my owner at midnight. Öyle yazıyor. He celebrated the land of the stars with their spring friends and cantaloupe. Rarity, Night Alone, Princess Celestia, Spike the Dragon, Three Drop Dagger, Minty, Rainbow Dash, Prodigy. Evet, böyle. Ama böyle surprise etmek istiyorum. Biliyor musun hangi geldim? Anladım. İngiltere, Londra'da geldi. Çok güzel değil mi? Kıyımdan geldi. Sonra baktığımda biz bahsetmeyi setliyoruz oluyor. Bir açıyor. Sonra dönüyor. Bu açık yere sonra dönüyor. Yapılmış diyorsun.
Şöyle. Sırası. Aldım. Diyor yazdım. Minty. Verity. Nasıl iyi. Photoshop. Oh, it's fine. Okay. It's just fine. Okay. Aksesuarlar. Kapatalım. Tamam. MLP. Bir tane taç. Bir var. Bir böyle ayna var. Bir tane toka var. Evet. Ta var yani. Tamam. Sonra iki tane kolye var. Bir mor. Bir sarı. Sonra 6 tane toka var. Bir kalp. Bir diamond. Çiçek. Diamond. Bir tane kalp. İki haftadan bir hasta boğazım diye tuhaf değil. Burada ne diyorlar onu? Unuttum ben şimdi. Burada bir kutu. Şimdi buraya gittim. Sonra videomu sonra izleyip aldım. Başlayan Photoshop'la başlayayım. Photoshop her zaman gibi pembe saçı var. Gözü turkuaz. Bir de en solu şeysi var. Sonra sihirli saat olsa kelebekler var. Sonra böyle açıyorum. Sonra yastık bunu fasıl yapalım. Sonra Verity ise Verity her zaman gibi mor saçlı gözü mavi, bir de bu da mavi boya yapmış. Sonra beyaz. Sonra sihirli saçlısı mavi bir taç yani diamond. Sonra Verity lazım bana. Bence yeni Verity lazım bana. Yani 4 şimdi bu esireti lazım bana. Çok aslında çok yumuşak saçlı yapım gibi. Eski payı pamuk gibi saçlı en sevdim. Böyle Rainbow Dash'ı Rainbow her zaman gibi gökkuşağı rengi var. Rainbow Dash'ın saltısı şimşek
kısaltı var. Sonra kuyruğu mavi bir mor. Gözü pembe. Koyu pembe. Sonra mavi. Bir de Pegasus yok. Belki de boynuzu. Böyle bir renk. Şimdi Minty geçelim. Minty bende yoktu. Ya. Minty pembe saksı var. Turkuaz bir rengi var. Sonra burada şeker gibi sinsatısı var. Gözü pembe. Pink Persey'si benziyor. Şeklinde. Öyle bir Minty. Şimdi Doritos dersi göstereyim. Doritos dersi salı bir pembe saksı var. Koyu böyle. Şemsi var senin ortasında. Sonra gözü mor. Sonra gözü boyamak gibi makyaj. Boyası gibi dişi. Öyle bir Doritos dersi. Bence yoktu. Şimdi Spike'ın ismi Spike Headline Spike. Dişisi pardon. Sonra mor sesi var. Güzel dişi. Öyle. Bence en iyi Spike'lardan var. Best Spike. Bunu kullanacağım. Şimdi Celestia her zaman gibi bir saksı var. Mavi, mor, pembe. Böyle turkuaz gibi mavi var burada. Gözü mor ve pembe karışımı. Sonra kuyruğu boşluk mu? Neyse. Bence kuyruğu mavi mor. Bu kıyafetli gold. Sonra senin saati güneş. Sonra boynuzu beyaz salı burada. Sonra tacısı var. Kolyesi de var. Bunu kullanacağım. Kanadı pembe ve beyaz. Bunu kullanacağım. Sonra Night Momo'du. Derleşmedi. Sonuç yaptım. Hemen. Night Momo'nun geçelim. Night Momo'nun en sevdiğim pony şeysinde siyah ve mavi kıyafetli gibi, yani kolye gibi. İnce olanı bilmiyorum. Kanadı siyah, ayakları mavi. Sonra sizin saati ay bir böyle şeyli güzel. Sonra kıyafeti mavi. Böyle güzel. En sonunda Nightmare oldu. Çok sevdim. Bu kadar videomun sonuna geldi. Dur. Ben yeniydim. Bir ay oldu ben geldiğimde. Şimdi Layla almıştım bunu bana. Ama iyi gelmemişti bu. Sonra bir
bir süpermarkette bulmuştum. Çok sevindim. Aldım hemen. Sonra zippo falan yoktu hiç. Eski modellerden aldım. Şimdi 81 tane pulum oldu. İspanyol baba. Onun için çok mutluyum. Bunu aldım işte. Şunlar önümde. Ama şu an iki var. Buradaki fotoğrafı gelmişti. Katılmıştım. Ben Instagram'da paylaştım galiba. Katıldım. Amazon'u buldum. Bir tane ucuza aldım. Ama bu da İngiltere'den diyor. Londra'dan. Şaşırdım. Sonra yüzümüz geldi. Sonra bir daha televizyona karışıyor. Ama bir ona geldi.